to predstava o vama. Stalno dobijam poruke iz Bosne, ne vraćaj se. Ovdje kada se ne zna više čiji je učio je. Kad smo krenuli, bojao sam se da ću opet morat držati govor pred skupštinom. Ali me to ne paše i ne maše kad se vratim u Osijek. Kad se ono pravo zagovna. Da je opet zovem narod da ne damo Bosne. I ne damo. Dakle, bila bolešašna. Jer kada sam prije 40 i kusur godina išao baš čaršije do Maribora, ni sanjao nisam da će Sarajevo biti mjesto svih mojih nesporazuma. I da ću svih tih 40 i kusur godina biti u stalnom sukobu i grad sa mnom i ja s gradom. Jer Sarajevo ti je, prijatelju, ko plaha i nezasita ženska. Što je više daješ, ona više traži. I kad mi se grlo osuši, stanem pored Begove džamije, napijem se hladne vode i onako tiho s noge na nogu nestanem ni sarače, nestanem ko što su nestali mnogi putnici, namjernici od Bašeskije do Latasa i mnogi znani i neznani koji skončaše po brojnim grebljima sarajevskim. Eto, i ja odlučih da budem jedan od njih. Odlučih u ovom gradu u kome je sve u sukobu, a sve se slaže. Kad u podne čuješ mu jezina sa jedne od brojnije sarajevskih džamija, u isto vrijeme čuješ i zvona sa katedrale, i zvona sa stare pravoslavne crkve. I ako bolje oslušneš, čuješ i zveket para iz obližnjih dućana, broje para sarajevski trgovci, 3 meni, 1 njemu, 1 tebi, a državi jok. 4 meni, 2 tebi, 1 njemu, a državi jok. I tako punije 450 godina, neka, brate, i treba tako. A kad se ja zaželim promjene, ja odem jel lijevo prema Bistriku, jel desno prema Sedreniku, stojim pored stare bistričke stanice, a duša mi u grlu, ne od umora i brda, nego od neke lijepe jeze koja mi nadire iz drobine, a šta je? Podamnom je grad. To je pravi grad. I evo već puni 40 i kusur godina razmišljam koji je to grad kojeg volim više od Sarajeva. Koji je to grad u kome nema sukoba? Ima samo jedan grad. Taj grad je Rajvosa. Samo u Rajvosa. Sjediš u vatrogasnom društvu na Bistriku, sjediš sa poznatim sarajevskim lopinama i priča jedan kako je tamo neke davne, al 62. al 63. godine, jedan od Pašine Raje, poznati sarajevski džeparoš, izbunario jednog Švabu na srećaši, izvukao mu novčanik pa mu ga i opet vratio. Pa mu ga i opet izvukao pa mu ga i opet vratio. Pa mu ga i opet izvukao.
neka mater mu debelguzu kad ne osjeća. Onda otišao na slatko čoše, istresao novčanik pred noge i svu lovu udijelio nagoj sirotinji. Gledala milicija pa mu oprostila. Jer samo u Rajvosa nema sukoba, tamo se i Murija i lopovi slažu. Samo u Rajvosa važi ona naša stara bosanska, ama samo pošteno, pa koliko ga prevari.